الزول في الاول مرحبا يسون. السلام عليكم ما كنت تبغام. الساكيني كوم دابيتود نو غالب نهضر في الماتش في لا فيكتوار ليكيب ناسيونال كونتر ليكيب جيبوتي. في لي ديكلاراسيون بالماضي بيان ايفيدامون اي بيان سور نهضر في الماتش كان لي ماتش اميكو في لا جياسكا اكود نسيد يعني كيلكو مو رابيدمون كان في لي ديكلاراسيون لا سورتي ميدياتيك ثانكاروت ماشي با ميدياتيك مي سور لي ريزو سوسيو نشرف منال دونك تسو ثلاث راكي ما تابوني مال لاشين امكيتي دنا غير ظلي وامكيتي دنا قرا شحال بردان سيتي كوميم امبوسيبل نولي لك الجيريه تخسر كونطا ليكيب جيبوتي. moi je pense que c'est l'impossible utiliser le ballon mais c'est comme si دنا ليشنشتاين تربح الالماني tu vois c'est pas ليشنشتاين تربح البرتغال تربح فرنسا تربح c'est pas possible جيبوتي un écart de niveau qui مزمرات نقيس la différence de niveau de Djibouti et l'Algérie c'est quand même une différence incroyable. Et donc le match est défini le prochain tour ça sera Burkina Faso, ça sera le prochain match le 16. L'Algérie تحوج كان nul باش تكاليفي le prochain tour mais il faut gagner le match à Guinée. Et la série de victoires continue pour l'équipe nationale. Le record continue d'antique une nouvelle fois. Le record même Slimani pour le meilleur buteur de l'histoire de l'équipe nationale continue. L'Algérie c'est quand même sur une série de très bons résultats. Même si net blessé Djibouti, c'est Niger, c'est des équipes qui sont assez moyennes. Donc contre le Burkina Faso, ça serait le match intégral qui se confirme. Après bien sûr le prochain tour, ça serait très très difficile parce que les équipes elles sont compliquées, les équipes courantes, c'est le Sénégal, c'est le Massar, c'est le Maroc, c'est le Tunis, c'est que des grosses équipes qui viennent donc dans la Coupe du Monde et toutes elles mettent les moyens pour jouer dans la Coupe du Monde. L'objectif unique c'est qu'elles soient dans la Coupe du Monde, donc ça va être un deuxième tour assez compliqué, mais l'Algérie c'est quand même le favori ultime pour jouer dans la Coupe du Monde. Ça y a aucun doute, c'est une équipe mais exceptionnelle. Je pense que jamais l'Algérie ça a une équipe aussi forte. Je pense historiquement jamais là l'équipe inféguinée. Et que ce soit un autre Sagini, il a Ibrahim Mahrez, il a Ibn les joueurs, mais ça n'a rien changé aux valeurs et au schéma tactique et les idées de jeu qui s'est بالماضي dans le stade. C'est les idées de jeu ماشي les joueurs. Voilà. Tu peux remplacer n'importe quel joueur avec شم داخل الشيما ادوض n'importe quel joueur avec شم داخل الشيما et ça c'est une réussite le coach Jamal Belmadi يقفانا يهضر على la presse et c'est quand même الحاجة qui est tout à fait logique. ما نولي le niveau de la presse الجزائر à toute échelle que ce soit à l'échelle le NTV par exemple qui sont dans le championnat الجزائر qui font depuis assez longtemps de très très mauvaises choses. مثلا à l'échelle intermédiaire les médias مشطح مثلا les petites chaînes qui extraient l'information et Varid c'était اسمه نظرامك de qui n'a de quoi je parle. Jamal Belmadi il a tout à fait raison, il faut rappeler qu'il dit à la même période de la Coupe d'Afrique يمكن كانت تسمي كثير parce qu'on connaît c'est un peuple hypocrite. C'est un peuple qui donne le vistas à n'importe quel moment. Tout au long de la saison Guilindi, il y a une chaîne. L'objectif c'est que la GSK. Toute la semaine, une émission à Platon, toute la semaine, داون الغشينات كاسنة تسافن les petites failles, تسافن les petits défauts, أتروزون. À un certain moment, Smith بدأ la GSK تلعب la Coupe d'Afrique, تلعب la Coupe de la CAF, تربح, تشالي l'équipe en intensité, تشالي l'équipe en rythme, يخدم, il commence à faire à donner raison. مغارنو هدرنا راه خلاف في جاسكا فوالا تكسن تعريف تقاد قارن فلاس 3 4 mois تراك فلاس اسميت لا فلا جاسكا لا كوب دافريك لا فينال لا كوب دو لا كاف وسان درسان داك لي زي شارب باش سيبورتي جاسكا. دونك بور ما بار كيني بالماضي كوتش برافو فوالا يا جريان ادير. ابري بعد نهضر كان في لا جاسكا ري 11 لي ماتش اميكو يورا ماج نوماج ري البريزيدون لونسيان بريزيدون لا جاسكا محمد شريف حناشي. Ça serait une bonne chose.
مي جو بونس مكي دينا ريشاني ناس انك مكتوب اسوي لي تيتر ثورة لو ميرو ماجيز ما تصنع حنا شي سي استوض لي تيتر ازدوض لي تيتر انا طون ازدوض لي تيتر ناكويز لي تيتر ثورة بريبار طون ايكيب prépare les bien et dans toutes les conditions et l'entraîneur باش réussi. Après ما حد يشرح لنا شي مثلا سكوت تربح جياسكا c'est toujours un hommage. De toute façon tu peux pas faire un hommage quand quelqu'un باش تروح واحد يشرح لنا شي dans un match amical. Un homme qui a tout donné تربح الله جياسكا avec tous ses défauts, avec il a tout donné. C'est quelqu'un et الله جياسكا تزال داخل يفهمنيش. Voilà, on est réaliste, Après, il faut casser les déclarations, bien sûr, نشرف ملال يديفون la presse يديهضرن يديفون les réseaux sociaux يديهضرن. Je pense que les affaires juridiques la GSK ont décapé مليح la direction actuelle. Il n'y a pas شحال يبردن qui se sont jetés dans la gueule du loup. Et que valait mieux ميدو سان لواناكين هذه اللي نداويني دريمن. Et pour l'audit, c'était uniquement باش تهضر غا في لافير كاين l'audit. C'est que l'audit ماشي ذنو ثناتي خدمان tu vois. يقارن إذا قال l'audit إذا قد توخم l'audit إذا قد توخم ما توخم l'audit ça va changer quoi tu vois. Ça va rien changer au fait que أينك توخدم يتوخدم ثورة كاين كيفغو يدير الحال كاين يبغون لي ديتور لا فيريتي دفين طوطال لا فيريتي دفين اللي جون خاطر يا يو دي سوم مقرن مليح جاسكا اون بارل با دون ترانسفير دكيونا ناسينا ثلاثه اللي جوار اون بارل دو سوم اكسبسيونيل سوم مقرن مليح elles ont totalement disparu. Donc on connaît en tant que supporter on veut pas mettre les gens نسكشم الغاشي داخل لا كاز بلي لقاتنا وين الحبس كي زاسوم لي ريسبونسابيلتي سنا اللي ندير كازنا تروحن كاينين بون كوني دايون اون باس لو فلومبو دايقي كوني نايا غير غاشيني اكتاكلن نايي ليبوكريزي en fait dans نايي ديوس ça te dépasse accepte بلي ça te dépasse صراحه N'ayez les actionnaires qui ne font rien dans le club depuis X temps et qui font que détruire le club. Ou Zmenez gérer le club. Il y a des. Ou les chouïs Zmenez gérer le. Guigini Glana Katura, Gilrachi Glana Katura, il y a un Zmenez gérer un club avec un Lajiaska. Ce n'est pas possible. Manuel l'équipe nationale, Jamal Belmadi, Midnadar Jamal Belmadi. Jamal Belmadi, c'est quand même mis des bottes d'elle. Parce que ça a les capacités. Il est fait pour être sélectionneur. ما داودي وين كي ني با في باش يدير اكسيونير مشى يزر اش يقدر يخدم ان بون جيستيونير يتبان. دونك جو بونس كو malgré toute la répression qu'il في شريف ملال il est toujours là. C'est quand même assez important. Mais les affaires juridiques, il y aura beaucoup d'affaires juridiques à régler et que tu donnes il y aura beaucoup de problèmes financiers qui s'arrêteront la GSK dans les prochains jours. On a dit depuis شحال وكيني نقرا داش اسميت فالور دونونس وقبلت فالور دونونس ناد بلي تم دي ثقه الناس لما ثورا لان غاشي كومونس ا ديكوفرير نيد نقار تم دي ثقه الناس لما كومونس ا ديكوفرير لي بروبليم يقلان لي فاي ايكونوميك لي فاي جيستيون لي بروبليم ميم تكنيك و تاكتيك كومونس ا ديكوفرير مي تم دي ثقه الناس لما على فان دوار ما دينم توغال ما توالي من رياتي ويدي تولا راه كلين ولا تقراو يا كيني. Donc ça nous surprend un peu moins. Mais sur Etqliqan, c'est le manque de financement, les problèmes économiques, les joueurs qui ne sont pas payés et les déplacements surtout à l'Afrique. Des gars Etqliqan nous connaît mais là j'ai تصاولوا زميلات وحركوا على l'Afrique. Ça c'est quand même rien qui dérange. Voilà, بدات تقرا لا فيديو هيك كون دينا قيمتي لهنا ثاني مرسن ونورتي مديريتي.